Haleluia. Lau hingoa ʻEiki naʻa tō ha taha ʻe ʻOtua ka ko e ʻOtua loto kai. Ngaohi kimautolu ke mau tuʻu fakataha ʻEiki, hangē ko e kautameʻa ʻe ʻOtua. Muia Simi kuo hapai ni ʻa mau kei single tamaioʻeiki ko eni ʻOtua ka ko koe ʻoku ke tofa hala ʻi he moʻui. Ngaohi ko ʻene moʻui ʻEiki hoko e tāpuaki, ngaohi ʻene moʻui ʻEiki fakafalala kakato kiate koe, he ko koe ʻoku tafe meʻa lelei kotoa. Lotu atu ki he ʻAfiona Hifo ʻa ho Laumālie he efiafi ko eni ʻo nofoʻia ʻemau ngaahi moʻui. Ko e hā ha lea te mau fai, ha folofola te mau fanongo ki ai. ʻE ʻOtua, tuku ke lāngilangiʻia tokotaha pē ai. ʻOku ou kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tuʻu atu he efiafi ko eni, ko hono fakafofongaʻi atu ʻo e faifekau, kae mo hono fale, ʻa e talitali loto houngaʻia ʻa kimoutolu kotokotoa pē ki loto Saione. Talitali foki heni e fakaʻapaʻapa ki he faʻē ko eni. Talitali fiefia ki Saione, ʻOtua pē ka hoko atu ki he feituʻu pē eni ke fai ai ʻetau hū mo ʻetau tau kia Sihova. Talitali mai ki he kautameʻa he efiafi ko eni, mo e hiva ʻoku ne hanga ʻo langaki homau loto he efiafi ko eni, ke tau kei tuʻu maʻu mo tau tauhi ki he ʻEiki. Talitali heni ʻa ʻetau cameraman he efiafi ko eni, Siaosi, pea pehē mo hono fāmili, mālō e fatongia, mālō e fai ngāue ki he ʻEiki, ke langilangiʻia pē ʻEiki he ngāue kotoa pē ʻoku fai. Ko ia ai he efiafi ko eni, ʻoku ou tuku atu ki he ʻasa, kātaki mai ke haʻu ʻo tānaki ʻetau vahe ʻo fakamolemole. ʻIkai te ke lakasi ʻa e ʻOtua. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. ʻIo, fakafetaʻi. Ke pē ki he folofola naʻa ku ʻomai he efiafi ko eni, ke tataki ʻaki ʻetau feohiʻanga he efiafi ko eni, Saame 111, ko e veesi hono 10, pehē hono fakalea: Ko e manavahē kia Sihova ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. ʻOku poto ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fai ki heʻene fekau, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa e fakamālō kiate ia. Haleluia. Ko e fekau pē he efiafi ko eni. Ka moʻui ʻapasia ʻo manavahē kia Sihova, ke tau fai ʻo fakatatau mo hono finangalo. Faingamālie ko eni pea taha ne ʻaho birthday he weekend. Ka pea ʻaho birthday, kātaki mai ki muʻa ni, ke lotu ko e faifekau. ʻOku ou tui pē ke taha ne ʻaho birthday, fai tāpuekina kimoutolu. foʻi hiva ko eni, ko e foʻi hiva ko eni, ko e Saame 61, Saame 61, veesi hono 2. Ke te hita. Tataki au ki he vaka ʻoku māʻolunga. Lead me to the rock that is higher than me. Pea, taimi ko ē ʻe aʻu ki he vaka ko ia, pea tuʻu ai mo fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e ngaahi vaka ʻoku ʻuhinga pē kiate kitautolu ki ha meʻa makatuʻunga ʻete moʻui. Siasi, tataki kitautolu, hangē ko e tataki ʻa Tēvita, lead me to the rock. Ka pē kamata ia, tataki, kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻe ʻi ai, God's gonna lead us to the rock that is higher than us. Amen. Māʻolunga ia kiate kitautolu, māʻolunga ia ko e meʻa, hallelujah. Lead me to the rock. ʻOtua Māfimafi, mau ʻumu mai ki ho ʻao ʻi he efiafi ko eni. Ke mau ʻatu e ngeia, ke mau ʻatu e loto. ʻA ia ko e hiva mo e Saame ʻOtua, ʻoku taau pea mo e langi, ke ʻatu ki ai e ngeia pea mo e kolōlia ʻi he efiafi ko eni ʻOtua. Ko e lotu ko e ʻOtua, ho tamaioʻeiki ʻi he efiafi. Tanu pea fufū ʻa e poto fakaetangata. Ka tuku Tamai ke eʻa pē ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola he efiafi. Ha meʻa te u lea ai ʻOtua, tuku ia ke hoko ko e fuʻu moʻui. Ke hoko ia ko ha meʻa te ne akonekina homau ngaahi loto ʻOtua. Ke mau fakatokangaʻi ai e ʻofa mai ʻa e ʻAfiona. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi laka naʻe ʻikai ke taau mo e ʻAfiona. Tuku muʻa ʻOtua ke mau hūfanga atu he kolosi Kalevale. Ala mai ʻo hiki homau ngaahi loto ʻOtua ke mau ʻilo ʻoku kei ʻofa mai pē ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe he meʻa kotoa pē ʻoku mau fou mai ai ʻOtua. Pea mau ʻamanaki ʻOtua ke hoko ʻemau fakafetaʻi, ʻemau hiva, ko ha meʻa ke pānamu kakala he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mau fakafoki atu e ngeia pea mo e langilangi ke aʻu tokotaha pē ia he feʻunga pē ia pea mo e ʻAfiona. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, meʻa fakaʻamu, fakamālō ʻaupito ki he praise and worship. Ngaahi hiva tāpuaki. Tō hotau loʻimata. Ko e ʻuhinga ko e ʻOtua, ke ueʻi hotau loto he efiafi ko eni. ʻI he tohi Fakahā, ʻoku pehē ai he folofola, ki he kau mātuʻa naʻa ō mai ʻo tuʻu ʻi he ʻao ʻo e Lami. Pea ko ʻenau hiva ʻoku pehē, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e Lami. Pea ʻikai ke ngata ai, ka toe fakamatala mai he folofola, ʻi honau nima ʻoku nau toʻo ʻa e hina koula ʻoku tānaki ai ʻa e lotu ʻa e kakai māʻoniʻoni. Pea ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. ʻOku ne hanga ʻo ueʻi hotau loto, ʻoku ʻikai ke mole taʻeʻaonga ʻetau haʻu ki he lotu, ʻoku ʻikai ke mole taʻeʻaonga ʻetau praise and worship. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo fakatokangaʻi. Pea ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa taha ʻiate ia. Kimuʻa ke u lave ki he folofola ʻa e ʻaho ko eni, ʻoatu ʻema fakamālō ki he faifekau, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻo e ʻaho ko eni ʻo e pulupiti. Tui pē ʻoku tau laveʻi, ko e tuʻunga ia ʻa haʻa taulaʻeiki. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu pea ʻoku ou lau ko e hoko ia ko e tāpuaki, pea mo e monūʻia kiate au he efiafi ni. He tokotaha kotoa pē, ʻoatu ʻene fakaʻapaʻapa heni kia Mosiana, ʻoku ou tui ko e faifekau eni mei Tonga he taimi ko ē, ka tau feohi fakataha heni, taimi ʻe laveʻi mai ʻe Pita hono hingoa, ʻoku ou manatuʻi naʻe taimi ʻe taha naʻa ke lava ki Waini Park ʻi he ngaahi taimi mai ko ē. Fakamālō kiate koe, ke fai pukepuke ʻa e fufula he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko hono fakaʻofoʻofa ʻetau haʻu ki he ʻEiki, ʻoku ne hanga ʻo maluʻi, ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi kitautolu ʻi he taimi kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, ʻoatu heni ʻa e fakatapu ki he ngāue ʻa kinautolu, ʻa haʻa faifekau, ʻa haʻa taukei he folofola. Tuku muʻa ki he motuʻa ni, ko e motuʻa māʻulalo. Kiʻi folofola nounou ʻo e ʻaho ko eni ke ne hoko ko e fakalotolahi maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Kole pē ke mou vakai fakataha pea mo au ki he folofola, ʻuluaki fakamatala meʻa hokohoko, vahe hono 4, veesi 9 pea mo e 10. ʻUluaki fakamatala meʻa hokohoko, vahe hono 4, veesi 9 pea mo e 10. Kau pē eni he folofola maheni, folofola taukei, ka ʻoku ou loto pē ke ʻomai ke hoko fakalotolahi maʻa kitautolu he efiafi ni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, pea naʻe ongoongolelei lahi hake ʻa Sēpesi ʻi hono kāinga, Pea naʻe ui ʻa hono hingoa ʻe heʻene faʻē ko Sēpesi, ko ʻene pehē, koeʻuhi naʻa ku fāʻeleʻi ia ʻi he mamahi. Pea naʻe lotu ʻa Sēpesi ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻo pehē, Taumaiā te ke tāpuakiʻi moʻoni au, mo fakalahi ʻa hoku matafonua, pea ke kau mai ho nima kiate au, pea ke maluʻi au mei he kovi, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku mamahi ai. Pea naʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa naʻa ne kole ki ai. Ko e hā e kaveinga te u hanga ʻo ʻomai ke hoko ko e poupou, pe ko e fakalalahi, pe ko e taumuʻa ʻo e kiʻi poupou ʻo e efiafi ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ta hiki ki ha lēvolo ange taha. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ta hiki mei he lēvolo ko ē ʻoku ta ʻi ai he ʻaho ni, ki ha lēvolo ʻe taha ʻoku fakaʻofoʻofa pea lelei ange. Ko ʻeku lave ko ē ke hiki ki ha lēvolo ʻe taha, ko hono ʻuhinga, ko hono pehē, ʻoku fiemaʻu ke hiki e meʻa kotoa pē ʻi he anga ʻeta tauhi ki he ʻEiki ʻi he ʻaho pea mo e kuonga ko eni. Hiki ʻeta ʻofa ki he ʻOtua, hiki e anga ʻeta talanoa, hiki ʻeta lotu, hiki e meʻa kotoa pē ki ha lēvolo ʻoku toe sai ange. Ko e folofola ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu ai ha lave lahi ia, pe fakamatala lahi e folofola fekauʻaki mo e tamaioʻeiki ko eni ko Sēpesi. Ngata pē he veesi ʻe ua ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku hopo hake ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pe ko e kiʻi folofola, pe ko e talanoa ko eni, ʻi he uouhonga ʻo e fakamatala ki he tupu fakaholo ʻa e kāinga ʻIsileli, talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai kia Tēvita. Kamata te u foki ki ʻapi pea ke ʻalu ʻo toki sio ai, meimei nai ko e veesi ʻe 100 tupu kimuʻa ʻa e tohi Hokohoko ko eni, pea ʻasi hake e tamaioʻeiki ko eni ʻa Sēpesi, ʻa e talanoa ko eni. ʻOsi pē ko ia, toe foki ki mui ʻi he tohi Fakahohoko ai ʻe 200 tupu. Kae fakamatala he folofola, pe ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e ngaahi hingoa ʻe toko 600 ʻa e tohi Hokohoko ko eni ʻoku ʻasi hake ʻa Sēpesi. Ko e taha eni e faʻahinga konga he folofola ʻoku ʻikai ke tau manako tautolu hono lau. Tau pehē tautolu ʻoku tau fakapikoʻia ai pe ko e hā. Tau pehē ʻoku ʻikai ke ʻaonga. Pea ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo manako he lau Hokohoko. Tau pehē mahalo ʻoku ʻikai ke maʻu ha tau meʻa ai pe ko e hā. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo talaange kia ʻĒsela, ko e ʻosi eni ko hono fakaʻatā mai ʻa ʻIsileli mei heʻenau ngāue pōpula ko ē ʻi Pāpilone. Talaange he ʻOtua kia ʻĒsela te ke hiki fakahokohoko kinautolu mei honau tupuʻanga. He kapau naʻe ʻi ai hanau koloa pe ko hanau kelekele, kuo pau ke fakafoki kinautolu. Ka he meʻa ʻoku lau, hingoa ʻe toko 600. Tokotaha pē naʻe finangalo e ʻOtua ke ʻohake ai. Ko e tokotaha ko eni, ko Sēpesi. Pea fakamatala he folofola, pea naʻe ongoongolelei lahi hake ʻa Sēpesi ʻi hono kāinga. Pe hono fakahepelū ʻo e ongoongolelei pea fakamatala ʻi he kiʻi meʻa ko e honourable. Ko hono ʻuhinga ko e tokotaha naʻe ngaohi ke hoko ko e tāpuaki. Ko e tokotaha naʻe ngaohi ke koloaʻia. Ko e tokotaha naʻe ngaohi ke langilangiʻia. Ko e tokotaha naʻe ʻi ai hono tuʻunga naʻe fakaʻapaʻapa he community. Siasi, he efiafi ko eni, meʻa ni te tau maʻu ha Sēpesi heʻetau lotu pē. Ko e tokotaha ko eni, naʻe ongoongolelei, ʻa ia ʻoku mahino naʻe ongoongolelei lahi hake ia ʻi hono kāinga, ʻi hono fanga tokoua. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e tokotaha naʻe moʻui manavahē kia Sihova. Ko e tokotaha naʻa ne fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e tokotaha naʻe tukulolo ki he ʻOtua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa he folofola ʻoku ʻomai ongoongolelei, ka ko e ongoongolelei, ko ʻete moʻui manavahē kia Sihova. Ko e ongoongolelei ko ʻete ʻuhinga ko e hā? Ko ʻete moʻui talangofua ki he ʻOtua. Kapau te u ʻomai ʻaho ni ʻo fakatatau pea mo e folofola ko eni, ʻa e tuʻunga ʻo Sēpesi ʻo fakatatau mo hono fakalea he folofola. Naʻe faʻē pea fakahingoa ia ko Sēpesi, ko hono ʻuhinga, ko hono fakalea ko ē ʻoku kehe ia mei heʻetau fakalea faka-Tonga. Fakalea faka-Tonga ʻoku pehē naʻe fanauʻi ia ʻi he mamahi. Ko hono fakalea ko ē naʻa tau asiasi ai ke kiʻi mahino ange, naʻe fanauʻi ia mo e mamahi. With sorrow. Kapau te tau sio ki ai, naʻe fanauʻi ia, naʻe fakahingoa ʻe heʻene faʻē ko Sēpesi, ko e ʻuhinga ko e hā? Naʻe fanauʻi ia mo e mamahi. ʻI hono fakalea, ko e tangata ko eni naʻe ongo lelei, ka ko hono tuʻunga ko ē ʻi he moʻui, ko e hā? Naʻe mamahi. Ko hono hingoa ko Sēpesi, ko hono ʻuhinga naʻe fanauʻi ia mo e mamahi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke hōhoa tatau ʻa e hingoa mo e ʻuhinga hono hingoa pea mo e ongoongolelei ko ē ʻoku fakalea he folofola. ʻA ia pehē leva kapau naʻe fanauʻi he mamahi, te u pehē leva, ko e tokotaha fakatupu mamahi. Ko e tokotaha fakatupu kovi. Ko e tokotaha ʻoku taʻetāpuaki ʻene moʻui. Talamai he folofola, naʻe fanauʻi e tamaioʻeiki ko eni mo e mamahi. Talamai naʻe fakahingoa ia ʻe heʻene faʻē ko Sēpesi. ʻI he tuʻunga pea mo e ʻaho ko ia, ko e hingoa naʻe mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakahingoa ʻo ha tokotaha ʻi he fāmili. ʻUluaki, ʻe ʻuluaki fakahingoa e tokotaha ko ia, makatuʻunga mei he ʻaho ko ē naʻe fanauʻi ai, ko e hā e meʻa naʻe hoko ai. Ko hono ua, ʻe fakahingoa ʻe fakatatau pea mo hono destiny, ko e hā e meʻa ʻe sio ki ai hono mātuʻa, fekauʻaki mo e kiʻi pēpē, ʻe fakahingoa fakatatau ki ai. ʻE fakamatala he folofola, naʻe hanga he faʻē ko eni ʻo fakahingoa Sēpesi. Fakahingoa ʻene tama ko Sēpesi ko e ʻuhinga naʻa ne fanauʻi ia mo e mamahi. ʻI he ʻaho ko ia, ko e tamai naʻa ne hanga ʻo fai e fakahingoa. Ka ʻi he ʻaho ko eni, talamai, mahalo pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tamai. Mahalo pē naʻe mate. Pe ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai, naʻe hopo hake e faʻē ʻo fakahingoa e tokotaha ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ko e tokotaha ko eni naʻe fakahingoa ia ʻe heʻene faʻē. Ko e tokotaha eni, ko ʻene faʻē ko ia naʻe ofi taha kia Sēpesi. Pea ko e ʻaho ko ia, taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ha taha, ko ha pēpē foʻou ki ha fāmili, naʻe hoko ia ko e laukauʻaki he fāmili ko ia. Naʻa nau fiefia ko e tokotaha tānaki mai ki he fāmili. Ka ʻi heni, ko e ʻaho fakaloloma, ko e ʻaho fakamamahi ki he faʻē ko eni, ʻaki ʻene fakahingoa ʻaki ʻene tama ko Sēpesi. Ko e ʻuhinga naʻa ku fanauʻi ia mo e mamahi. Pea ko e kiʻi tokotaha ko eni, ʻuta ange, kapau ko e ʻaho ni ʻe fanauʻi mai ha kiʻi tamasiʻi pehē ki hoku fāmili pea u fakahingoa pehē, pea u pehē ange, ko e mamahi eni ʻoku haʻu. Ko ʻene lue hake, ko tāpuaki, ko taʻetāpuaki mo Sione mo Mele ʻoku nau lue hake. Pe ke ʻuta ange, pe fēfē e fakakaukau ʻa Sēpesi mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu ki heʻene fuʻu tangata, mo e hingoa naʻe fakahingoa ʻaki ia. ʻOku ou tui naʻe maumau hono loto. ʻOku ou tui, ko ʻene fakakaukau naʻe mamahi ʻene fakakaukau. Tui ai taimi lahi. Pea ʻoku ou lave pē au ko eni he ko au pē, naʻa ku lau e folofola ni pea u sio ki ai. Pea u hanga ʻo lotu ki he ʻEiki ke ne ʻomai ha meʻa ke malanga ki he ʻaho ko eni. Tautolu ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, he taimi lahi ʻoku tau lea ʻaki e ngaahi lea ʻoku ʻikai ke feʻunga ki heʻetau fānau. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi ʻa ʻetau lea, mo e fakahingoa ʻoku tau hingoa ʻaki, ko e ngaahi hingoa ʻoku ʻikai ke feʻunga ki he maumau ʻoku tau fai ki heʻetau fānau, pea mo ʻetau fanga mokopuna. ʻo Sihova. Ka tau ngāueʻaki e ngaahi meʻa, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē ha taimi homo mai mei heʻetau fānau, mei heʻetau fanga mokopuna e faʻahinga hingoa tatau ʻoku tau ui ʻaki. Ka ʻoku tau blame kitautolu. Ko koe pē mo au, tamai pea mo faʻē. Naʻe ʻikai ke tuku heʻene moʻui ia ʻa Sēpesi. Naʻa ne ʻilo e hingoa naʻe ngāueʻaki taimi naʻa ne haʻu ai ki he fāmili. Ko ia e foha lahi. Manatuʻi hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ʻe tohi ʻo Hokonga naʻe ʻikai ke ʻasi mai ʻa Sēpesi ai. Toki ʻasi pē ʻa Sēpesi ʻi he vahe ko eni, ʻikai ʻasi mai ko ai haʻane tamai. Naʻe ʻasi mai e tokotaha ko eni. Hanga he ʻOtua ʻo tuhuʻi mai ko e fetuʻu ʻi laini ʻo e ʻaho. Toko 600 hono hingoa ne fakahā mai ʻi he tohi hohoko ko eni. Ka naʻe hala ha taha, ko Sēpesi pē taha. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Ko e tokotaha naʻe moʻui manavahē kia Sihova. Neongo naʻe leipolo ʻaki ia ko e tokotaha ko mamahi, ka naʻe ʻikai ke tuku hono loto ʻi he ʻuhinga hono hingoa. Naʻa ne rise above ke ne hoko ko e tāpuaki. Ke fai tau foaki ʻa pasipasi ko ia. Ko e kaveinga ia ko eni, fiemaʻu he ʻOtua ke ta hiki ki ha lēvolo ʻe taha. Fiemaʻu he ʻOtua ke ta hiki ki ha lēvolo ʻe taha. Ke ta hoko ko e tāpuaki. Ke ta hoko ko ha tokotaha ke ʻiloʻi he sōsaieti hangē ko Sēpesi. Fiemaʻu ʻe Sēpesi ke ʻilo hono kāinga. Fiemaʻu ʻe Sēpesi ke ʻilo hono ʻātakai. Ko au Sēpesi ʻoku ou manavahē kia Sihova. Fiemaʻu ʻe Sēpesi ke ʻilo hono kāingalotu. Fiemaʻu ʻe Sēpesi ke ʻilo he fāmili ʻa e ʻOtua ʻoku tauhi ki ai. Talamai he folofola naʻe lotu ʻa Sēpesi ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻIlo ʻe Sēpesi ʻa e fehangahangai ʻene moʻui pea mo e hingoa naʻe ui ki ai, naʻe ui ia ko mamahi, pea naʻe ui ia ko fakatupu mamahi ʻi he toenga ʻene moʻui, ka naʻe ʻikai ke nofo ʻa Sēpesi ʻi he moʻoni ko ia, naʻa ne fiemaʻu ke hiki ki ha tuʻunga taha ke ne hoko ko e tāpuaki. Tala e folofola naʻe lotu ʻa Sēpesi ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Fakafetaʻi naʻe ʻilo ʻe Sēpesi e tokotaha totonu ke ʻalu ki ai. ʻOku ʻikai ko e telefoni, ʻoku ʻikai ko e Facebook ke huhū ai hoku mamahi ke ʻilo ʻe māmani kotoa. Naʻe fili ʻe Sēpesi ke u ʻalu ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko eni e ʻOtua naʻa ne tala kia Mōsese, ko ia au ʻe au, ko au ko au ai pē. ʻE pē ke tau mana ka fasi e. Ko eni e ʻOtua naʻa ne fai hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei ʻIsipite. Ko eni e ʻOtua naʻa ne fakamoʻomoʻa e Tahi Kulokula kae ʻā e fānau ʻa ʻIsileli. Ko eni e ʻOtua naʻa ne fekau ke nau kolosi e vaitafe Soatani pea fokotuʻu e ngaahi maka ke fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sihova ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Ko eni e ʻOtua naʻa ne pou ʻao pea mo pou maama ʻi he toafa he taʻu ʻe 40. ʻO ne tataki kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻa ia naʻa ne palōmesi ʻaki kia ʻEpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Kāinga tui he efiafi ko eni, fiemaʻu ke tau hiki ki ha lēvolo ʻe taha. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fou ai? Ko e pole taki ʻo e ʻaho ko eni, tau ʻalu ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Tau ʻalu ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli ko ia ʻe tali. Talamai he Saame, te u talaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. Ko ia ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova, naʻa ne ngaohi e langi pea mo māmani. Haleluia. ʻIkai ke ngata ai, ʻe talaange he ʻOtua, ʻe Sēpesi, ʻe ʻOtua heʻene lotu, ke ke Tāpuakiʻi moʻoni au. Taumaiā ia ke ke tāpuakiʻi moʻoni au. ʻI hono fakalea ko ē ʻi he NIV ʻoku pehē, tāpuakiʻi moʻoni au, pe ko hono fakalea indeed. ʻA ia ko e indeed ʻoku, ko hono faka-Hepelū ʻoku pehē, barak. Pea ko hono fakalea, ʻoku fakalea tuʻo ua. Barak, barak. Pea ko hono ʻuhinga, ʻOtua, taumaiā ke ke tāpuakiʻi au, pea lolotonga hoʻo tāpuakiʻi au, ʻoku ou fiemaʻu ke ke toe tāpuakiʻi au. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ou fiemaʻu koe ʻOtua, ʻoku ou kole kiate koe, ke ke tāpuakiʻi au, ke u hoko ko e tāpuaki ki he toenga. Ke ke tāpuakiʻi au, ke u hoko ko e maama, ko e tāpuakiʻi au ʻOtua, ke ʻilo ʻe he kakai ko hai ʻa Sihova ʻoku ou tauhi ki ai. Taimi ko ē naʻe fefaʻuhi ai ʻa Sēkope pea mo e ʻOtua. Talaange ʻe he ʻOtua kia Sēkope, tuku ange au ke u ʻalu he ʻoku maʻa e ʻaho. Talaange ʻe Sēkope, heʻikai te ke tuku ange au, heʻikai te u tuku ange koe, kae ʻoleva ke ke tāpuakiʻi moʻoni au. Pehē ʻe he ʻOtua kia Sēkope, ko hai ho hingoa? Talaange ʻe Sēkope, ko hoku hingoa ko Sēkope au. Talaange leva ʻe he ʻOtua, heʻikai toe ui koe ko Sēkope, he ʻoku ou ʻiloʻi, pe ʻoku ou ʻafioʻi hoʻo fai moʻoni ki he ʻOtua pea mo e tangata. ʻE ui koe ko ʻIsileli. Naʻe pehē ʻa e lotu ʻa Sēpesi. Talamai ʻe he folofola naʻa ne tangi. ʻI hono fakalea ko ē faka-Hepelū, naʻa ne tangi ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻIlo ʻe he tamaioʻeiki ko eni, heʻikai toe ʻi ai ha feituʻu te ne hanga ʻo fakaliliu ia ʻene moʻui mei he mamahi ki he tāpuaki, ka ko Sihova pē. Kāinga, tui ko e pole mo e folofola lahi kiate kitautolu he ʻaho ko eni. ʻOua naʻa tau fiu ʻi he tauhi pea mo e ʻofa ki he ʻEiki. ʻIkai ke fakangata ai, toe talaange ʻe Sēpesi ki he ʻOtua, fakalahi hoku ngaahi matafonua. Oh, haleluia. ʻIlo ʻe Sēpesi ko e ʻOtua pē ko eni ko Sihova. Ko ia te ne fai fakatatau ki heʻene lotu pea mo ʻene kole. Ko ia ʻe tali lotu. Manatuʻi, hangē ko e lave ko ē naʻe ʻi he tohi Hokohoko, naʻe ʻi ai e ngaahi tamai, foha, tamai, foha. Ka ko Sēpesi, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane tamai. ʻA ia ʻoku pehē leva, ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane koloa. Ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻe masiva. Ka naʻe ʻilo ʻe Sēpesi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻi he fakavai. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻi he tāpuaki, ko e ʻOtua ʻi he fakavai. Ne talaange ki he ʻOtua, ʻOtua, fakalahi hoku ngaahi matafonua. Ko e kelekele he ʻaho ko ia, ko e currency pe ko e paʻanga ia he ʻaho ko ia. Ko eni e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi tāpuaki fakamatelie naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli. Ne talaange kia ʻĒpalahame, ko e feituʻu kotoa pē ʻe tuʻu ai ho vaʻe, te u foaki kiate koe. Ko ia naʻe claim ʻe he tamaioʻeiki ko eni. ʻOtua, fakalahi hoku matafonua. Pea te u ʻomai ki he ʻaho ko eni, naʻe ʻikai ke tau maʻu, naʻe ʻikai ke kuonga ko ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tohi Tapu pe ko ha folofola. Teʻeki ai ke pekia ʻa Sīsū ia he kolosi, ke tau maʻu e salvation. Ka ʻi he ʻaho ni, ko e lotu ʻa Sēpesi kapau te u ʻomai he ʻaho ni, ʻOtua, fakalahi hoku loto. Fakalahi ʻeku ʻofa. ʻO fakatatau pea mo e fakamoʻui ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate au. Tuku ke u hoko ko e tāpuaki. Tuku ke lahi hoku loto ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke foaki kiate au. Ke fakahaaʻi pea ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ko e ʻOtua ko Sihova. ʻĒmeni. Toe talaange pē ʻe Sēpesi ki he ʻOtua, ʻoku ou fiemaʻu ho nima ke ke kau mai pea mo au. Ke sio ki he fakahokohoko lotu ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻUluaki, naʻa ne lotu pea ʻOku ou fiemaʻu koe ke ke fakalahi ʻa hoku ngaahi matafonua. Pea ʻikai ke ngata ai, talaange ʻe toe lotu ʻa Sēpesi, talaange, ʻoku ou fiemaʻu ho nima ke ke kau mai kiate au. Pea ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻOtua, ko hoʻo foaki mai ʻa e meʻa te ke foaki mai kiate au, hoku loto ke lahi, e meʻa kotoa pē te ke fakahā kiate au, ʻoku ou fiemaʻu ho nima, hoʻo tataki, ke u fai e meʻa totonu he ʻaho ʻo Sihova. Praise the Lord. Amen. ʻOsi pē pea hiki leva ʻa Sēpesi, talaange, ʻE ʻOtua, ke ke maluʻi au mei he kovi. ʻIloʻi ʻe Sēpesi, talu mei he hinga e ʻuluaki ongo mātuʻa, pea naʻe fanauʻi kitautolu ko e meʻa angahala. Pea aʻu mai kia Sēpesi naʻa ne ʻilo ʻi heʻene matuʻotuʻa ki he moʻui ki he ʻEiki, naʻa ne talaange, ʻOtua, ke ke maluʻi au mei he kovi pe ko e angahala. Naʻe ʻikai ke talaange ʻe Sēpesi ia, ʻOtua, maluʻi e kovi ke ʻoua haʻu kiate au. Ka naʻe ʻilo ʻe Sēpesi hotau ʻulungaʻi tangata, ʻoku vave pē ke tau tō ki he angahala. ʻOku vave pē ke tau tō ki he kovi. Ka naʻe talaange ʻe Sēpesi, ʻE ʻOtua, ʻikai ke ngata pē hoʻo foaki mai e tāpuaki, ʻikai ke ngata pē hoʻo tataki au, ka ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke hanga ʻo maluʻi au mei he kovi. Haleluia. ʻOsi ko ia pea talaange ʻe he ʻOtua, ʻe Sēpesi ki he ʻOtua, maluʻi au ʻoua naʻa hoko ko ha fakamamahi. ʻIkai ke ngalo ia Sēpesi, talu mei heʻene kei siʻi, ʻa hono hingoa. Naʻe ui ia ko Sēpesi, ko e hā? Ko e fakamamahi, ko e mamahi. Fakatatau pea mo e folofola. Ka hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, ko e hingoa ʻi he ʻaho ko ia naʻe mahuʻinga ʻaupito. ʻUluaki moʻoni naʻa ku lave ki ai, naʻe fakahingoa kia Sēpesi, he ʻaho naʻe fāʻeleʻi ai ia, naʻe fakahingoa heʻene faʻē ko Mamahi. Pea ko hono ua, ko hono destiny. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku sio ki ai e ongo mātuʻa ʻi he kuonga ko ia, mei he ʻaho ʻuluaki ki he ʻaho hono valu. ʻOku nofo leva e ongo mātuʻa ʻo fakasiosio ʻa e kiʻi mafihunga kotoa pē ʻa e kiʻi tamasiʻi pe ko e kiʻi taʻahine. ʻI he vahaʻa ʻaho ko ia, ʻaho ʻuluaki ki he ʻaho valu. Pea mei ai leva ʻe makatuʻunga hono fakahingoa hono hingoa ko hono destiny. Talamai he folofola, ko e faka-Hepelū ko ē Sēpesi ko Iopesi. ʻA ia ʻoku hanga leva he kaunanga ko eni ʻo fulihi ʻa e hingoa ko eni ki he faka-Hepelū Iopesi. Pea ko e taimi ko ē naʻa ne ʻunuʻunu mai ai ke fai ko ē ʻa hono kamu e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻa Sēpesi, naʻa ne talaange leva ki heʻene tama, ko e ʻaho ni te u hanga ʻo liliu, te u hanga ʻo reverse ʻa e fakamalaʻia ko ē naʻa ku ʻatu kiate koe. Ke ʻosi e ʻaho ni hono kamu koe, ko e ʻaho mamahi lahi taha pē eni te ke fou ai. Pea ngaahi ʻaho hokohoko mai te ke mavahe mei ai, pea te ke hoko koe ko e tāpuaki. Ke fai tau foaki ʻa pasipasi. ʻOku ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakalīmiti ʻa e mamahi ʻoku tau fou ai, ka ne toki tāpuakiʻi kitautolu. ʻOku ʻikai ke hanga he folofola ʻo talamai ʻoku hanga he ʻOtua ʻo taʻofi ʻa e mamahi ʻoku tau fou ai. Kapau naʻe fou ʻa Kalaisi ʻi he mamahi, ke ne ʻalu ʻo aʻu ki he kolosi Kalevale ko e ʻuhinga ko koe pea mo au. Ko hai koe pea mo au ke ta hanu pe ta lāunga ʻi he mamahi ʻoku ta fou ai? Ta poletaki ke ta tauhi ki he ʻEiki. Ke ʻikai ke fakanēnē mai pē ha palopalema mo faingataʻa ta mamahi. Ka ta ʻamanaki leva taua ke ta foki mei he ʻEiki. Ko e mamahi, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke ta loto taua ke ta fou ai. Ko e foʻi uite pau ke momosi, ke ne liliu ke hoko ko e mahoaʻa. Ko e kālepi, kuo pau ke luiki ia ke hoko ko e uaine. Ko koe pea mo au. Ko e mamahi ʻoku ta fou ai. Moʻoni e lau ʻa e Saame, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e mamahi ʻoku ke foaki mai kiate au, ʻa e ngaahi tautea ʻoku ou fou ai, ʻa e mamahi ʻoku ou fou ai, ke u ʻilo ho finangalo. Talamai ʻe he folofola, naʻe tali lotu ʻa e ʻOtua ʻia Sēpesi. Naʻe ʻikai ke sio ʻa Sēpesi ia ki hono hingoa, pea mo e mamahi ʻuhinga hono hingoa, ka naʻa ne sio fakalaka ki he ʻOtua ʻoku ne tauhi ki ai. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga he efiafi. Kole ke meʻa hake, meʻa hake mai. Ko e pole eni mo e fakalahi ʻa e ʻEiki. Fiemaʻu mei he ʻOtua ke ta hiki ki ha lēvolo ʻe taha. Ta hoko ko e tāpuaki, pea tatau ai pē pe ko e hā e mamahi ʻoku ta fou ai, hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko e mamahi, ko e meʻaʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fie fou ai, ka ʻoku fiemaʻu ia ʻi he tokotaha kotoa pē. Ko e konga ʻo ta fakafōtunga ki he ʻOtua. ʻOku ou lotu kole pē ki he kau tā meʻa, tā mai ki he foʻi hiva ʻe taha. Ke u fakaʻatā e pulupiti. ʻIkai ke tau lōloa. Kātaki, ka ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, ko e ʻOtua te ne fakafetaulaki kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Tuku pē hoʻo folofola ke ke lea mālohi. Tuku pē hoʻo folofola ke hoko ko e tāpuaki, ko e fakalahi kiate kimautolu ʻOtua. Mautolu ko e tangata pē ʻoku faingataʻa meʻa ʻoku mau malava. Ka mau fakamālō ki he ʻAfiona ko e ʻOtua lahi koe. Ko e Tamai, mau lotu ki he ʻAfiona ʻOtua he efiafi ko eni, fai tāpuekina hoʻo pani ʻOtua ʻo Siu. Pea ke ne hoa tau mohe ʻOtua. ʻA e toenga mēmipa kotoa pē ʻOtua, mau fakapea ki he ʻAfiona. ʻA Mosiana ʻOtua, mau feohi he efiafi ni, mau hapai ki he ʻAfiona. Ko e mau lotu Tamai ki he ʻAfiona, ke ke hokohoko atu Tamai ʻemau feohi ʻOtua. Kae tuku Tamai ke mau kei fakafalala pē ki he ʻAfiona he meʻa kotoa pē. Tuku Tamai ke hiki homau loto ʻOtua he ʻaho ko eni ki ha tuʻunga mo ha lēvolo ʻe taha ʻe fakahōifua ki he ʻAfiona. Ko e Tamai, mau fakamālō atu kiate koe he ʻaho ko eni. Ngeia mo e lāngilangi. Mau fiefia fakafoki pē fakateu ʻaki e huafa maʻu mo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi, ʻAlo ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. God bless.